Tha sinn air a bhith a' faighinn deiseil tron t-seachdain, airson mìosan roimhe seo, agus dìreach a' cur am bratach againn suas an sin, chan eil e a' faireachdainn ceart fhathast, ach tha sinn uile a' coimhead air adhart gu geama agus chì sinn ciamar a tha sinn a' faighinn air adhart. Tha sinn air ruighinn, we made it! Ah, seo dìreach sgoinneil a-staigh seo. Tha thu a' faireachdainn mar chluicheadair proifeiseanta, agus feumaidh sinn a-nis faighinn na trì puingean. Tha e math. Tha e math, math. Tha mi a' coimhead air adhart gun geama. Bidh geama fìor mhath, 's e àite glè snog. A-nis feumaidh sinn tòiseachadh a' cur an cruinne dhan gheama agus a' faighinn na puingean. Tha seo cho cudromach dhòmhsa, 's toil leamsa a bhith a' cluich ball-coise fad an t-siubhail agus a bhith a' cluich còmhla ri balaich a tha glè mhath agus fiù 's leis a bhith a' bruidhinn a' chànain, tha e dìreach eireachdail. Agus sìos air do chùlaibh. Our club gets 125 years old this year, and this was like, okay, perfect match to invite you for culture exchange, to get people here from Scotland. We're very proud that you actually have chosen us to be, yeah, your hosts, and we are looking forward for a very nice game. Seo cròchnachadh an obair a tha sibhse air a dhèanamh an cliath. Feadhainn a' tighinn bho Uibhist a Deas, Uibhist a Tuath, Leòdhas, Inbhir Nis, a Ghlaschu, airson a thighinn an seo. Tha seo an geama a tha sinn a' coimhead air adhart gu. Chan eil fhios agam an ìre a tha iadsan aig, chì sinn, ach chan eil sin gu diofar. Sin an ìre a tha sinn a' tòiseachadh leat fhèin, leinn fhèin, rud a tha sinn ag obair air. That's really important for us, and I grow up in Europe, so I grow up in Italy, but I'm German, and so I speak English, I speak German, I speak French, I speak Spanish, I speak Czech. So I'm a European man or guy, and I'm really happy to have you here in our place. And but now it's how much? 6-4? 4-2, I think, or 6 4-2? 6. I guess 6-2 may now, and it's not so, but it's, how it said, the Olympic spirit. It's nice to be there. mi marbh, tha a h-uile cluicheadair marbh, 's math a rinn iad, tha a h-uile duine briste, ach chluich sinn fìor mhath, fhuair sinn rudeigin a-mach às a' gheama agus 's e rudeigin airson a thogail air a-nis. Bidh sinn a' dol a-rithist agus tha seo dìreach toiseach de ath cheum airson an Alba FA agus tha mi a' coimhead air adhart gun cluich sinn. 'S e geama uabhasach fhèin math, bha tòrr tadhail ann, bha tòrr oidhirp ann, bha na beachdan a bha sinn a' bruidhinn tro na seachdain, tro na dà seisean a bha sinn a' dèanamh, bha na balaich a' dèanamh sin, agus gu ìre gu math math. So tha tòrr rudan a tha sinn gu math toilichte leis, agus tha sinn a' dol a ghluasad gu Dihaoine, agus bidh sinn ag iarraidh gum bi sinn nas fheàrr air na rudan nach do rinn sinn math, ach tha sinn glè phròiseil leis na rinn sinn a-nochd. Tha sin a' faireachdainn fìor mhath, 's e sgioba math sin, ach chan eil sinne air a bhith còmhla fada, so rinn sinn fìor mhath faighinn tro sin. 'S e geama cruaidh a bh' ann, agus bha e faisg, 's e sgioba math a bh' ann, agus bha mi a' smaoineachadh gun rinn na balaich uabhasach math airson a' chiad turas a' cluich ri chèile, so, aye. Yeah, bha an geama glè mhath, tha mi uabhasach sgìth a-nis, ach rinn sinn math ri chèile, so sin e. Tighinn a-mach às a' gheama seo, an aghaidh cluicheadairean glè mhath, làidir, agus tha sealltainn againn gu bheil rudeigin againn an seo, agus cùm a' dol ag obrachadh air, agus bidh sinn dìreach sgioba eireachdail, agus gu h-àraid gum bi sinn an seo a' chiad turas a-riamh, an sgioba Gàidhlig, agus tha seo dìreach a' sealltainn dhuinn cho làidir 's a tha sinn mar bhuidheann, agus cùm sin a' dol, agus fiù 's, mar a thuirt Donnie, cha do bhuannaich sinn, ach feumaidh sibh a bhith cho pròiseil an dòigh a bha sinn a' cluich, agus putairean às a' gheama, bha dìreach sgoinneil, is gu h-àraid son a' chiad turas a tha sinn a-riamh a' cluich còmhla ri chèile. So, a h-uile duine còmhla ri chèile.